In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see dernièrement. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about dernièrement. The sequential connector dernièrement is translated to lately, recently, or in recent times in English. So we will see some examples with dernièrement. Dernièrement, j'ai eu l'occasion de voyager en Europe et de découvrir de nouvelles cultures. Dernièrement, j'ai eu l'occasion de voyager en Europe et de découvrir de nouvelles cultures. Dernièrement, l'équipe de développement a travaillé sur l'amélioration des fonctionnalités de l'application. Dernièrement, l'équipe de développement a travaillé sur l'amélioration des fonctionnalités de l'application. Dernièrement, il a plu abondamment, ce qui a provoqué des inondations dans certaines régions. Dernièrement, il a plu abondamment, ce qui a provoqué des inondations dans certaines régions. J'ai suivi plusieurs cours en ligne dernièrement pour développer mes compétences professionnelles. J'ai suivi plusieurs cours en ligne dernièrement pour développer mes compétences professionnelles. Dernièrement, nous avons constaté une augmentation du nombre de clients insatisfaits, ce qui nécessite une révision de nos procédures. Dernièrement, nous avons constaté une augmentation du nombre de clients insatisfaits, ce qui nécessite une révision de nos procédures. Dernièrement, les températures ont chuté brusquement, annonçant l'arrivée de l'hiver. Dernièrement, les températures ont chuté brusquement, annonçant l'arrivée de l'hiver.